Yus los ua neej nyob hauv ntiaj teb, muaj kev mob kev nkeeg thiab kev tuag. Yus los ua tib neeg raug kev txom nyem ntsuag. Es saib nws puas los saib tau nws niam os. Saib tsis tau ces yuav tuag mus xwb los. Yog no tub thiab nyab tuaj thaij duab rau nej xauj es, nej xav saib ces nej los saib os, nej tsis xav saib ces tag hnub no lawm os. Yuav tuag noj mov ntsuag ntsev lawm xwb. Tsis muaj ib qho dab tsi noj, tub thiab nyab los tsis los lawm. Tsuas niam ees kag tsuas dev xwb os me ntxhais. Me tub. Hais dab tsi me nyuam hais, hais koj. Hais tsawg tsawg li no xwb. Mob ces ua tsis tau lawm, hais li no ob tug paub. Laus heev li, txhob na, koj niam ob hnub no yuag them li ub seb. Zeeg neb, neb puas sib noog xov tau, noog xov tau neb xyuas ces neb los xyuas na. Hais txog qhov mob mas xyov tias yuav kho tau thiab tsis tau mas tsis paub li lauj. Nyab Laj kuj coj rov los tsev xwb. Laus ob hnub no yuag them li lauj. Plab los tsis paub mob, ob tug los tsis paub mob, nkees lawm xwb. Cov quav tsheej hnub tsheej hmo tsis paub tuaj lawm xwb. No ces lawv tsum li ko mus xa mus rau nkawd xwb. Nyob zoo na, tag kis no kuv mus txog pem nej tsev ua thauj. Ntawm no nej lub tsev tseem nyob li qub. Xauj no tom no, lub tsev. Nyob zoo nej tsoom phooj ywg na. Peb tus phauj no muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Thoj no na, raug Hmoob muab ntes coj muag rau pem Suav lawm. Zaum no nws niam mob mob, nws yuav kom kuv thaij ib qho nws niam mus rau nws xauj na. Zaum no kuv tab tom tuaj txog lawv tsev thiab, es kuv tuaj thaij me ntsis rau nws xauj na. Raug Hmoob muab ntxias coj muag rau pem Suav na, zaum no nws nyob pem Suav, nws niam mob mob, mus kho nram Nyab Laj kho tsis tau, rov los tsev. Nws yuav kom xauj nws niam, kuv tuaj thaij ib qho me ntsis rau nws xauj na. Caum kuv qab mus xauj seb nws niam zoo li cas na. Thoj, no koj niam yuag li no thiab ob hnub no laus tag li no na, koj xauj seb koj puas los xyuas tau na. Hais tau cib koj muaj dab tsi ces hais. Ntxhais, niam mob mob niam yuav tuag, mob tau plaub lub hli nkaus rau hnub no lawm. Es saib nws puas los saib tau nws niam os. Saib tsis tau ces yuav tuag mus xwb los. Yog no tub thiab nyab tuaj thaij duab rau nej xauj es, nej xav saib ces nej los saib os, nej tsis xav saib ces tag hnub no lawm os. Yuav tuag noj mov ntsuag ntsev lawm xwb. Tsis muaj ib qho dab tsi noj, tub thiab nyab los tsis los lawm. Tsuas niam ees kag tsuas dev xwb os me ntxhais. Me tub. Hais dab tsi me nyuam hais, hais koj. Hais tsawg tsawg li no xwb. Mob ces ua tsis tau lawm, hais li no ob tug paub. Laus heev li, txhob na, koj niam ob hnub no yuag them li ub seb. Zeeg neb, neb puas sib noog xov tau, noog xov tau neb xyuas ces neb los xyuas na. Hais txog qhov mob mas xyov tias yuav kho tau thiab tsis tau mas tsis paub li lauj. Nyab Laj kuj coj rov los tsev xwb. Laus ob hnub no yuag them li lauj. Plab los tsis paub mob, ob tug los tsis paub mob, nkees lawm xwb. Cov quav tsheej hnub tsheej hmo tsis paub tuaj lawm xwb. No ces lawv tsum li ko mus xa mus rau nkawd xwb mog. No seb, tau 2 fub rau. Xauj na, ob tug neb nyob deb deb ces seb neb xauj tau li cas ces xauj na. Kom peb thaij tuaj ces peb tsuas thaij tau li no xwb, tsis pom qab yuav hais li cas li. Lawm. Koj xauj koj tus laj mas xauj zoo dua ib zaug ntxiv rov qab nrog koj niam nyob no. Hlub them os, tshuav ob peb tus niam tsis ntshai. Tsis ntshai os, yuav tuag tau cas na Nkauj Kib, mob txawj mob txawj zoo tsis ntshai. Qhov ko ces kuj tsis paub hais tab zoo xwb, tsis muaj tej ko li. Xav yeej zoo xwb. Mob mas paub hais nws li lauj. Ua li xwb. Tom qab ua cas ua li los. Kuv hais mas twb qhov uas koj saib tias hov, nws zoo tias me ntsis. Koj saib tias hov, nws zoo me ntsis. Hnub kuv npau taws kuv tawm tias kuv mus ua txwv no, ua cas tsuas nkaus yuav lag ntxwv. Kuv no nthav ntsis liab vog thiab, nthav ntsis muas ti tshua. Ua li mas yog tus dab qhuas no mas kuv mam nrhiav saib. Tu kiag lawm, tau ob hnub kiag tawm kiag tom qab. Kuv tias tseem koj zoo tsis zoo mas kuv mus ua txwv ntag. Tau los tsis zoo, npau taws tag kis tom qab rov qab tawm, ua rov qab los nthav thiab. Yog kuv npau taws, kuv thiaj tawv, kuv tawv no mas yog tus npua laus, tab sis nws kuj tsis zoo li. Tawv nyiaj ntag, tab kuj tsis zoo li. Koj tias niam, kuv nco koj them os, koj nyob twg os? Hais zoo zoo. Hais ib yam koj yog hais. Hais zoo, hais me ntsis ntxiv mas. Kuv nco koj them ua li na. Thoj laj na, koj hais tias kom kuv thaij laj rau koj xauj, koj tus laj mas xauj zoo na, luaj no. Xyoo twb kawm lawb pes tsawg me ntxhais koj? Kawm lawb ib los? Nyob zoo zoo na. Luaj li no, mus tau ntev poj Thoj na? Peb xyoo lawm. Xau no xwb lauj, seb koj tsis muaj khaub ncaws hnav no lauj, Thoj lauj, seb koj puas nkwm tau nyiaj los rau.